sa kangipon. Magbasa kita kuman sa suliran ni Mads Analo. DJ, nahigugma ako. Pero, ako gusto, o magagusto sa ako. Apan, ako gihapon, gipugos, ako kaugulingon. Sa pila ka to, DJ, pero kuman, kurot na ako na ako, pasensya. Atila ako ngipon. Kurot na, uno ka ha, angay buhaton. DJ Pelski. Inaot, matabangan, inin ako, suliran. Hi, pastilan, inin iyo suliran. Mads Analo, an ako ka istorya. Taning ikatambag, palihog, kung hurot na imo pasensya. Pahawaji na. Sanggipon isa, ipa-doktor na. Hapit na Mayo, Mads Analo. Makapamayar pill na ta, siguro. Self-loves. Moving on. Move in? Uman ito, move in? Move out? Basta moving, amo na Mads, moving on. O sige, hantod na sa sunod na suliran. Ako ba dyan ini? Si DJ Pelski, the one and only, pinakamarajyaw na love DJ